Rhin a Piorwerth ydw i, dwi'n un o gynrychiolwyr Plaid Cymru a'r Bwyllgor Menter a Busnes Cynulliad Cenedlaethol Cymru. Da ni yma heddiw yn Llechwedd ymlaen â ffestiniog fel rhan o'n ymchwiliad ni i'r diwydiant twristiaeth yng Nghymru. Mae yna nifer o bobl wedi cael ei gwahodd ata ni yma heddiw. Mae'n cynrychioli gwahanol elfennau o'r diwydiant twristiaeth mwyn rhoi barn nhw ar be sy'n gweithio'n dda ar hyn o bryd a be o bosib allai gael i wneud yn well. Da ni wedi cael cynrychiolwyr yma o westau, o fentra antur yma yn y gogledd, mentra cymdeithasol hefyd. A phob un ohonyn nhw wrth gwrs a diddordeb mewn denu gymaint a phosib o bobl i Ogledd Cymru, i Gymru, i fwynhau yr hyn sydd gyda ni gynnig, ond hefyd i sicrhau bod nhw'n gwario gymaint a phosib o arian. Mae yna bryderon wedi cael eu codi yma ac mewn rhannau cynharach o'n ymchwiliad ni ynglyn â faint sy'n cael ei wario ar hyrwyddo twristiaeth yng Nghymru. Pryderon ynglyn â y math o frand da ni yn ceisio ei gyfleu yma yng Nghymru. Rhan o ymchwiliad oedd hwn, da ni wedi ymweld â'r rhannau eraill o Gymru hefyd ac wedi cymryd tystiolaeth yn y Cynulliad Cenedlaethol. Mi fyddan ni ar ôl casglu'r tystiolaeth i gyd yn rhoi adroddiad at ei gilydd yn cyflwyno hwnnw i'r Cynulliad ac i Lywodraeth Cymru wedyn yn y gobaith y bydd sylw'n cael ei roi i'r argymhellion fyddan ni'n ei gwneud ar sut i wneud twristiaeth yn ddiwydiant cryfach yma yng Nghymru.